Rumannan tur, mi ta akinan na nomber di nos Obispo, ku no por ta presente den e selebrashon di awe nochi, tòg e ta manda su felisitashon na Pastor Oscar, na bosonan tur, na henter e fielnan di e parokia aki di Stica, kualke bou di protekshon maternal di nos Mama Maria, la Virgen del Carmen. Ken ta Mama Maria? Mama Maria ta e sonio fo'i eternidat di Dios. E ta e model di tur kreaturanan. Den konteksto bíbliko, na latin nos ta nos ta resa Ave Maria, Ave. Si bosnan por les'é for di patras, kiko abo ta lesa? Eva! No ta mira? Mama Maria ta e Eva nobo. Si Eva a trese humanidat kai den piká, ta Mama Maria, Ave Maria, a lanta nos huntu ku su Yu Jesucristo fo'i nos kaida. Ta bes'é Mama Maria tin tantu título tur kaminda, na tur pais. Un lista, un letania sin fin di títulonan di Mama Maria. Awe nos ta honr'é komo Mama Maria la Virgen del Carmen. Pasobra Maria ta tin un grandesa, i e grandesa aki ta bini mes i grasia i don i regalo di su Yu Jesucristo. Den kiko e grandesa di Mama Maria ta konsistí? Ta bis'é Mama Maria ta na tur kaminda. Kada be ora nos ta selebrá un fiesta di Mama Maria, nos a ta hoda ku Mama Maria e fiesta aki di Monte Carmelo na siglo diesinku, Mama Maria a duna un skapulario brown, bruin, skapulario na Kua santu? San Simon Stapa. Anto Mama Maria a primintí ku kualke hende ku ta bisti e skapulario aki ku ta karga su imágen den su kurpa nunka lo muri sin grasia di Dios. P'esei Mama Maria ta na tur kaminda. Pakiko un mama asina? Kada be, pa bisa bosnan, kada be ku nos ta selebrá e fiesta di Mama Maria, kòrda riba esaki, ku ora un yu ta sinti su mes den peliger, ora nos ta sinti heridá, ora nos no ta sinti nos bon, tempu ku nos tabata muchanan, nos ta bai serka nos mama. Pero ora nos mama ta mira nos ku nos ta den peliger, ora nos mama ta mira ku nos no ta sinti bon, ku nos ta malu, Ta nos mama ta di T'asina ta e teologia tras di aparishonnan di Mama Maria. Pakiko Mama Maria ta na tur kaminda? Pasobra e ta mira su yu kisas den peliger, den peliger di perde su alma, di perde su kaminda pa Dios, di perde su kaminda pa felisidat. P'esei, Ta asina nos ta selebrá e grandesa di Mama Maria, un mama en bèrdat. Pero den kiko e grandesa aki na promé lugá di Mama Maria ta konsistí? Mesora e historia di Buba Mama Maria ta kuminsá ora angel Gabriel a bisa Mama Maria ku e ta bai bira mama di Hesus. Anto Mama Maria un momento i no por a komprondé, el a duda. Pero una bes angel Gabriel a bis'é e pleno bèrdat ku e ta bai bira mama di Dios, mama di Hesus, kiko el a respondé? Na latin, semper kòrda esaki, Fiat mihi secundum verbum tuum, hasi ku mi segun bo palabra. Ta den esaki ta e grandesa di Mama Maria. El a rekonosé ku tin un poder mas sublima riba dje. Esei ta e poder di Dios, un poder inmenso. Ta p'esei el a entregá su mes kompletamente na Dios. El a entrega su mes na e boluntat i plan di Dios. Fiat mihi secundum verbum tuum, hasi ku mi segun bo palabra. El a pone henter su konfiansa den Dios. El a biba Completamente ta depende di gracia di Dios, di plan di Dios, di boluntad di Dios. Ta den esaki ta e grandesa di Mama Maria. Den Evangelio di awe, Hesus ta scual. Ta lamentá sí, pero ta scual e pueblo di Corosain, Betsaida i Cafarnaum. Apesar di su cosnan maraviyoso, apesar di e milagernan cu el a haci, e pueblonan aki no ke tende di su mensahe. Ai di boso, Korosain! Ai di boso, Betsaida! Ai di boso, Kafarnao! Ai di boso, Korazon! E pueblonan aki no ke biba. Segun boluntat di Dios. Nan ke biba independiente di Dios. Nos sosiedat no ta leu di e pueblo, di e bida di e pueblo di Korosain, Betsaida i. Kafarnaum. Nos ta den biba den un sosiedat kaminda ta duna hopi balor na individualismo. Ta mi tin ku desidí tokante di mi bida. Ta mi tin ku determiná mi bida. Bo no tin nada di bisa mi. Individualismo ta mi, loke mi ke, mi opinion, mi idea, mi plan. Al contrario, wak Mama Maria, el a entrega su mes na Dios completamente. Ta bisti den un sosiedat asina kaminda individualismo ta haña tantu balor. Wak mayornan, bosan tin tantu difikultat riba boso yunan. Tin mayornan awor ku no tin kontrol, no tin dominio riba nan yunan. Pasobra nos ta biba den un sosiedat kaminda e muchanan aki ta siña, Well, T'ami ta determiná mi bida. Un ta mi mayornan, un tin nada di bisa mi. Un ta asina ta nos ambiente awor aki, maske den nos bida públiko, tantu individualismo, hende ke un libertat absoluto. Ku e libertat absoluto ei e ke hasi loke e ke, manera e ke, segun e ke. Pero wak kiko ta libertat? Libertat ta hasi loke bo mester hasi, no hasi manera loke bo ke, pero loke bo mester hasi. Solamente libertat ta pa bo hasi loke ta bon, no loke ta malu. Anto, solamente Dios tin libertat absoluto pasobra Dios ta bondat absoluto. Nos no. Nos no ta absolutamente bon. Nan a yega di bisa kada bes mi ta ripití e frase aki, Un pensador a yega di bisa ku Dios sí a pone límite na e inteligensia di hende, pero nunka na e lukura límite. P'esei nos ta mira e lukura di hende sin fin. Wak e idea ei, e libertat aki ta regalo di Dios. Ta asina nos ta komprondé e libertat aki. Ta p'esei nunka Dios lo traha leinan mandamentunan ku ta bai pa nos daño i destrukshon. Tur e mandamentunan, tur e preseptonan di Dios ku ta ekspreshon di su boluntat ta pa nos bienestar. I tur loke iglesia ta siña nos ta pa nos bienestar. Hesus a bini no pa destruí nos. Hesus a bini pa nos tur haña bida na abundansia. Ta p'esei e leinan di Dios ta prioridat. E leinan di Dios ta riba leinan di hende. P'esei awor aki ta e ambiente den mundu. Mundu kier legalisa tur kos. Wak? Tur kos. No worry Shona, no worry. Maske mundu legalisa tur kos, loke ta algu malu lo keda algu malu kontra Dios e ta. Maske henter mundu, maske kualke parlamentu legalisá un kos ku ta kontra Dios, e ta kontra Dios. Pero nos mester ta bosernan di Dios. Den nos mundu awor i den nos sosiedat awor aki, ku tur kos por, tur kos por, por bira nada malu mas. Nos mester ta bosernan di Dios. Ta p'esei, ta p'esei Hesus porta su palabranan, porta su palabranan na pueblo di Korosain, Betsaida i Kafarnao. Ta sona kurasonnan severo, Ai, Korosain! Ai, boso pueblonan! No! Esei ta ekspreshon di su frustrashon, ekspreshon di un angustia, ekspreshon di tristesa di un bon wardadó. Ora un bon wardadó ta bira ta ta mira su rebaño ta bira lomba pa e kuminda, pa e yerba berde ku el a e ta ofresé, ora e ta mira su rebaño bai otro kaminda. Ta p'esei Hesus a lamentá. a mustra su frustrashon, su angustia, su tristesa ora e rebañonan ta bai otro kaminda, leu for di dje, leu for di su kuido, leu for di su kariño. Ta asina Hesus ta sinti. Awor laga nos resa. Danki ku pa tur e e añanan aki, e dianan aki di novena, boso a resa spesialmente pa nos pueblo di Kòrsou. Tin tantu desishonnan ku nos tin ku hasi tòg. Tin hende ku ke hasi tur kos sin Dios. Wak Mama Maria. Wak e grandesa di Mama Maria. El a entregá henter su bida na Dios. Fiat mihi secundum verbum tuum, pasobra asina el a siña di su Yu. Hesus semper tabata resa, No mi boluntat, sino bo boluntat keda hasí. Mara, mara ku e palabranan ei di Mama Maria. Fiat mihi secundum verbum tuum, hasi ku nos pueblo segun bo palabra. Kontra mi palabra ta mi boluntat sino bo boluntat, Dios, lo keda. Mara e palabranan aki lo resoná den tur famianan. Mara e palabranan aki lo resoná kaminda hendenan traha. Mara e palabranan aki sona duru den tur parlamento di mundu, den tur kongreso di mundu. Pa e boluntat di Dios keda.